Hola amigos, soy Bubi, el castor explorador. ¿Quieren oír una historia increíble? Sí, Bubi, cuéntanos tu aventura. Todo comenzó un día soleado en nuestro bosque mágico. Ribbit, ¿qué encontraste, Bubi? Un mapa misterioso. Nos llevará a un claro secreto. Interesante. Debemos ser cautelosos, amigos. Vamos a explorarlo. Suena emocionante. No olvides tu linterna, Bubi. Gracias, amigo. Ahora estamos listos para la aventura. ¿Por dónde empezamos, Bubi? Según el mapa, debemos cruzar el río burbujeante. Conozco un puente seguro. Síganme, amigos. Caminamos por el bosque, pasando árboles gigantes y flores coloridas. Sí, nuestro bosque está lleno de maravillas. Bubi, cuidado. Hay un tronco en el camino. Uy, gracias por avisarme. Saltemos por encima. Yo puedo saltar muy alto. Miren. Bravo, amigo rana. Eres un gran saltador. El puente está justo adelante. Crucemos con cuidado. Uno por uno, cruzamos el puente sobre el río burbujeante. El agua brilla como si tuviera estrellas. Es la magia de nuestro bosque, amigos. Miren, ¿qué es eso brillando entre los arbustos? Es un cepillo de dientes gigante, pero ¿por qué está aquí? Pruébalo, Bubi. Tal vez sea mágico. Lo toqué y... ¡Ush! Empezó a brillar y flotar. Fascinante. Parece que has encontrado un artefacto mágico, Bubi. ¿Qué podemos hacer con él? Vamos a descubrirlo. Quizás podamos ayudar a nuestros amigos del bosque. Miren, el árbol de la SRA. Ardilla está enfermo. Sí. Intentemos usar el cepillo mágico. ¡Funciona! ¡El árbol está sanando! ¡Oh, extraordinario! Este cepillo tiene el poder de restaurar la naturaleza. Bubi, eres un héroe. No, amigos. Todos somos héroes. Juntos podemos hacer maravillas. Miren, las flores marchitas también están reviviendo. El cepillo mágico está curando todo el bosque. Es como si el bosque estuviera cantando de alegría. Este descubrimiento cambiará nuestras vidas para siempre. ¿Qué haremos con el cepillo mágico ahora, Bubi? Lo usaremos para cuidar nuestro hogar y ayudar a todos los animales. Es hora de volver y contar a todos sobre nuestra aventura. Sí, pero recordemos, debemos usar este poder con responsabilidad. Y así, regresamos a casa, sabiendo que teníamos un nuevo poder para ayudar a nuestro bosque. Fue la mejor aventura de todas, Bubi. Sí, y recuerden amigos, la magia está en todas partes si sabes dónde buscar.